Salam sejahtera kepada semua pelajar. Kali ini saya akan membincangkan tentang satu topik inersia dan momentum ya. Baik, kejadian inersia dalam kehidupan seharian. Pernahkah Anda berdiri atau duduk dalam bas yang tiba-tiba bergerak? Anda akan berkemungkinan besar bergerak ke belakang. Bagaimana pula apabila Anda duduk dan tiba-tiba bas berhenti? Anda akan bergerak ke hadapan. Jadi fenomena ini dikenali sebagai inersia. Baik, kejadian inersia dalam kehidupan seharian. Inersia adalah merupakan sifat semula jadi satu bahan yang berjisim untuk menentang sebarang perubahan asalnya sama ada dalam keadaan pegun atau bergerak. Pegun maksudnya tidak bergerak ya. Jadi inersia adalah merupakan sifat semula jadi satu bahan yang berjisim untuk menentang sebarang perubahan asalnya sama ada dalam keadaan pegun atau bergerak. Jadi sifat inersia sesuatu objek boleh dijelaskan dalam hukum Newton yang pertama. Menurut hukum Newton pertama, sesuatu objek akan kekal dalam keadaan asal sama ada pegun atau bergerak jika tiada daya luar bergerak ke atas objek itu. Jadi, kita boleh menolak baldi kosong dengan mudah berbanding baldi berisi pasir ya. Kenapa? Oke, sebab baldi berisi pasir itu mempunyai jisim. Kita juga boleh menolak basikal dengan mudah, tapi bukan kereta. Kapal laut yang besar akan bergerak beberapa kilometer selepas enjin diberhentikan. Kenapa? Karena itu adalah sifat-sifat inersia ya. Jadi, inersia bergantung kepada jisim suatu objek itu. Jadi, semakin besar jisim suatu objek, semakin besar inersia. Baik, jika Anda melihat dalam buku teks, ada satu eksperimen ya. Oke, hipotesisnya adalah semakin besar jisim suatu objek, semakin besar inersianya. Dalam eksperimen itu, 3 buah baldi dimasukkan dengan digunakan dan digantung di atas satu papan, dan yang baldi pertama kosong, kedua separuh diisi dengan pasir, dan yang ketiga penuh dengan pasir. Jadi dapati bahwa baldi yang penuh dengan pasir itu lebih sukar untuk ditolak dengan daya yang sama, tetapi dia akan kekal berayun dalam masa yang lebih lama. Jadi, dalam eksperimen ini yang dimanipulasikan ialah jisim baldi, pemboleh ubah yang tetap ialah daya tolakan. Daya tolakan mesti sama untuk ketiga-tiga baldi itu, dan pemboleh ubah bergerak balas ialah massa ayunan. Baik, contoh inersia dalam kehidupan manusia, semua objek mempunyai inersia, pegun, sama ada pegun atau bergerak. Jadi, kita boleh mengaplikasikan fenomena inersia dalam kehidupan kita, contohnya semasa kita hendak mengeluarkan sos dalam botol sos, kita akan coba untuk menolaknya ya, memberikan daya. Dan begitu juga dengan payung, jika kita ingin membuang air, kita akan memutarkan terlebih dahulu. Dan begitu juga, siapa yang telah pernah membuat eksperimen ini, yaitu letakkan satu duit shilling atau sehelai kertas di atas satu gelas, dan apabila kamu menarik kertas itu dengan cepat, duit shilling itu akan masuk ke dalam gelas dan bukannya mengikuti kertas itu. Itu adalah sifat inersia, yaitu duit shilling itu ingin kekal dalam keadaan asalnya. Baik, apakah ciri-ciri keselamatan dalam kendaraan yang telah diubah sesuai berdasarkan konsep inersia? Baik, kecederaan mungkin berlaku apabila kendaraan berhenti secara tiba-tiba. Jadi oleh itu, kendaraan harus dipasang dengan tali pinggang keselamatan dan belon keselamatan di permukaan steering ya. Penunggang motosikal atau basikal juga perlu memakai penutup kepala ya. Dan kendaraan berat tidak seharusnya dipandu laju. Kenapa? Karena apabila kendaraan berat dipandu laju, maka apabila terdapat halangan di depan ataupun keperluan untuk berhenti secara tiba-tiba, maka lebih susah untuk kereta itu untuk berhenti ya. Contohnya lori yang membawa barang muatan lebih, jika dia ingin berhenti, dia harus
Dia tidak boleh berhenti dengan serta-merta. Dia perlu massa ya, perlu massa. Berbanding dengan lori yang ringan. Baik, itu adalah contoh inersia. Sekarang kita akan belajar satu konsep yang berkaitan dengan inersia, yaitu konsep momentum. Baik, tahukah Anda jika kendaraan berat atau lori berlanggar dengan kereta, kereta biasanya akan mengalami lebih banyak kerusakan, terutamanya apabila kendaraan tersebut bergerak laju. Oke, ya kan? Jadi objek yang mempunyai jisim berat, besar, dan bergerak dengan hal laju tinggi dikatakan mempunyai momentum yang tinggi. Dan momentum itu ialah hasil dari jisim dengan hal laju. Dan unitnya adalah kilogram per meter per saat. Kilogram meter per saat. Baik, prinsip keabadian momentum menyatakan bahwa tanpa tindakan daya luar, jumlah momentum objek-objek sebelum perlanggaran dan selepas perlanggaran adalah sama. Ya, jadi jika Anda lihat dalam ilustrasi ini atau ilustrasi ini, apabila satu lori dan kereta bertembung, berlanggar, kereta itu akan bergerak ke belakangnya karena momentum daripada lori itu lebih besar dan dia telah memindahkan momentum itu kepada kereta. Ya, oke, itu adalah itu contoh ya. Tetapi untuk tahap kamu hanya perlu tahu jumlah pelanggaran momentum sebelum perlanggaran adalah sama dengan jumlah momentum selepas perlanggaran. Baik, di sini kita akan belajar konsep ayunan Newton. Apabila bandul hujung E bergerak dan melanggar bandul di tengah, bandul C di hujung akan bergerak. Baik, jadi mengikut prinsip keabadian momentum, momentum bandul E telah dipindahkan ke bandul-bandul B dan E berhenti. Ya, jadi momentum bandul-bandul B dipindahkan ke bandul C tanpa pergerakan. Jisim bandul E dan C adalah sama, maka bandul C akan bergerak dengan hal laju yang sama dengan hal laju E. Jadi coba perhatikan, sekiranya bandul E berhenti, bandul C akan bergerak. Tetapi apabila bandul C memukul ataupun berlanggar dengan bandul B, maka bandul E akan bergerak semula, disebabkan oleh momentum ya, momentum itu telah dipindahkan. Konsep lain ialah letupan. Semasa Anda melepaskan belon yang berisi udara, belon itu akan bergerak karena udara keluar melalui ujung belon. Udara yang keluar ini menghasilkan momentum dan pergerakan belon adalah setara dengan momentum udara yang dikeluarkan ini. Akibatnya belon meluncur ke hadapan. Situasi ini dikenali sebagai letupan. Dalam letupan jumlah momentum diabadikan, yaitu jumlah momentum sebelum dan selepas letupan adalah sifar. Jadi kita belajar aplikasi momentum dalam kehidupan seharian. Yang pertama, ciri-ciri keselamatan kendaraan. Perubahan momentum dalam masa yang singkat akan menghasilkan daya impuls yang besar. Oke? Jadi semakin singkat perlanggaran, semakin besar daya yang berhasil. Oleh itu, bahagian depan kendaraan dapat meningkatkan masa perlanggaran dan mengurangkan daya impuls. Ya, salah satu fungsi kendaraan yang mempunyai ruang hadapan yang lebih panjang ialah untuk menyerap ya daya. Selain daripada itu, pemandu perlu mematuhi had laju dan muatan yang ditetapkannya agar tidak terlebih momentumnya. Momentumnya adalah kurang. Oke, pelantak cerucuk digunakan untuk menghentak cerucuk ke dalam tanah. Pelantak cerucuk yang berjisim besar diangkat dan dilepaskan. Momentum besar pelantak cerucuk yang berkelajuan tinggi dipindahkan kepada batang cerucuk. Jadi momentum daripada pelantak cerucuk itulah yang menyebabkan daya terhasil untuk membenamkan batang cerucuk itu. Yang ketiga ialah pelancaran roket. Gas oksigen dan gas oksigen dinyalakan dalam kebuk pembakaran. Oleh itu, gas exhaust keluar dengan kelajuan tinggi menghasilkan momentum yang besar ke bawah dan membolehkan roket bergerak ke atas dengan momentum yang sama. Oke? Baik, jadi itu saja untuk kita pada hari ini, yaitu konsep inersia dan momentum. Jadi untuk pelajar-pelajar sains tingkatan 5 masih belum ada pengiraan setakat ini, tetapi kamu perlu ingat takrifan-takrifan ya, agar kamu paham konsepnya. Itu saja untuk sesi ini. Diharapkan para pelajar semua dapat memahami konsep inersia dan momentum. Jika ada soalan,
Jangan malu untuk bertanya di ruangan komen. Oke, dan dipersilakan like, kongsi, dan subscribe pada channel ini. Baik, sekian terima kasih dan selamat maju jaya.